Ce sirop pour la toux a causé la mort d'au moins 9 enfants en 2 mois. 3 États d'Inde ont désormais interdit ce médicament qui avait été prescrit à des enfants, tous âgés de moins de 5 ans. Des tests en laboratoire ont été effectués et ces derniers ont révélé que le sirop a été contaminé par une substance toxique, du diéthylène glycol mortel, même à faible dose. Le traitement incriminé a été fabriqué par cette entreprise indienne, Sresan Pharma, et ce n'est pas la première fois que des sirops pour la toux fabriqués en Inde sont accusés d'être impliqués dans d'autres décès, ce qui provoque la colère en Inde. Une enquête sur l'entreprise, Sresan Pharma, a été ouverte. En 2022, des sirops pour la toux importés d'Inde avaient été mis en cause dans la mort de plus de 70 enfants en Gambie.